Etolla Doktor Ekbal rahmatullah alaihi hoódde, من بعد ایک ہے اس قوم کے نقصان بھی ایک، من بعد ایک ہے اس قوم کے نقصان بھی ایک، ایک ہی سب کا نبی، دین بھی ایمان بھی ایک۔ ہے حرم پاک بھی، اللہ بھی، قرآن بھی ایک۔ ہے حرم پاک بھی، اللہ بھی، قرآن بھی ایک۔ کچھ بڑی باتیں تھے ہوتے جو مسلمان بھی ایک۔ Ó baázi, uggúa maiyafua beforda solile, uggúa maiyafua beçar naformani goille, uggúa maiyafuaye fura somajoré borbad di feledde. Endilla maiyafuaré zodi añára no ruki dóile, eilla maiyafua zodi oinno zamai ailló somporko goródde óile, ze zeén goríbo gorók goi, añáttun fua no fore, matá no fore, añár bát añí háidde hoódde óile, háliya kiyamotor maçor mazé honó manúic ari faribá né? Honótte no faribá. Ó baázi, maiyafua íba beforda solile tuáñr de asé somajor nuksan, musolmaniyotor nuksan, íba goiyake tuñí óiyo de, endilla buza foribó. Ekkán de asé koumor zodi nuksan ódde óile, yián fura faijja dhiyar nuksan de yián buza foribó. Íbaré hoóde imandar, íbaré bóle ki? Imandar. من بعد ایک ہے اس قوم کے نقصان بھی ایک۔ Nofa ziyán asé yián fura ummotolla de asé nofa endilla buza foribó. Nuksan ódde óile ar fura zatir nuksan ódde yián buza foribó. Kiyá? من بعد ایک ہے اس قوم کے نقصان بھی ایک، ایک ہی سب کا نبی، دین بھی ایمان بھی ایک۔ Ek nobir de asé añára ummot, ek Allaré sójida gorír, ek Allar Kuranore manidde manúic. Añár bái uggúa namaz no forer, añár bái uggúaye de asé cúdor ham gorer. Ó baázi, tuñí musolman zettót mazé nam loiyó, musolmane ken cúdor ham gore? En ói zodi gair koume zodi deké de óile, fura musolmanor de asé ekkán bodnam no né, fura somajor ekkán bodnam no né, fura Kuranor ekkán bodnam no né? Mane, fura Kuranore de asé, íte ki goijjé de óile, fura musolman zedún asé, ín bekkúnor nuksan en buza foribó. من بعد ایک ہے اس قوم کے نقصان بھی ایک، ایک ہی سب کا نبی، دین بھی ایمان بھی ایک۔ Maiyafua beforda soli bazarot zar, hár corom? Baáre za di bar corom né naki saá di bar corom? Hoó na? Ó baázi, maiyafua neledde en hoibó óile, hár gunári óibo de, tuáñr gunári de yián buza foribó. Íbaré hoóde imandar, íbaré hoóde mumen, íbaré hoóde Allah hoóde أولئك هم المفلحون. Manúic ín kamiyab, kamiyab. Yar age uggúa accíl ítar aríwa. Sáti no táile uddúa fírai fírai bed maijjíl de neilíl né? Hoó na de. Tóile Islamor fisóttu maittá fore. 8 híjirir baade uwá, zettót mazé 14,000 sáhabaye keram loiyóre Makka Córiforé zettót mazé fotá goríbar lagiyé, saiya añárar dóilla no, añára muhájer no. Añára feth hájer, feth hájer. Ki hájer? Muhájer hoité, yián ebadot. Ebadot zodi yián buzítam, mobail loiyóre duane duane boite faittam na. Órottú mobail magi faittam na. Hítaro sijjil loiyóre biya goijjí goijjí, maiyafuare thiañ furai mottor baijja cúru. Ela íte naformani gorer din dekí, gom asé de attara foti ín uddúa beçar naformani gora cúru. Ziín thiañ sára biya goijjíl de yar aguwa. Yá ehón ín góthona ín soler de bana. Hotá buijjó né ze? Tóile ó baázi, mobail solodde, nomás no forodde, ói ki no? Ín muhájer ókkolor ebadot niki? Hoó na? Muhájer ókkolor ebadot niki ze? Ekka ói yal diyo na, añáttu gola báñgi giyé de uwá. Naki onora hotá buzí no farór ze ar ki? Buzá zar né? Uçá maikor charge giyé goi baázi, hoçé giyé de? Eéñtte gola báñga manúic uggúa. Allah dine din diya matar. 8 gónta, 7 gónta kelas goráile manúic íba keén óibo? Onora ekka sinta gorí zon asé. Éçe zodi aró ekka bicí bicí gorí ziraiyum buli boi táke, éçe waz furi boi táke. Hotá buijjó né ze? Ó Allah, Allah. Tóile, ó bazi, mor muhtarom buzurg dustó, illa matá uri toi mati fari ni. Tóile, nizor maa boinain hóraf ódde yián zodi nizor nuksani no buzó de óile, nizor zodi mahaldar juwan ókkole juwanire borbad de diyan nizor zade gunári no buzidde óile, ene nizor fuainde sóiyi talim no cíki, rasta rasta dhouware dedde bol kéla duwa, cúzi hánat zai, kéla na hánat zaiyóre, dine raite kélai kélai fonna no fori hazinna duwa, beskul loi aiyé duwa. Iín zodi gunári no buzó de óile, ene ze moloi sáb uggúare ekkán córiyotor hotá hoiyé, ar zon aiyóre biyadobi goijjé, bekkúne íbar fisottú nomás forir, bekkúne dondori sai táikki de yíanoré gunári no buzí de óile, aññí sóiyi musolman né? لا يؤمن أحدكم حتى يحب لأخيه ما يحب لنفسه. Nobiye hoódde, moloi sábore maitto aiyón, córiyolla biyadobi gorón. Kuran edde hadisor hotá soler, tar mobailotte mocgul ói boi tákon. Tóile yián nuksani nizor né náki ar zonor? Tar nuksani te ódde boi tái no faribó. Allaye endilla hoitó buli añáráre dawot ar ham ummotoré gosánai dito. كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر. Allah arek ayat onora diyar fore zaiyóre, khaire ummot, bála ummot óilde bóle ummote Muhammadiya. Ó Allar nobi údda e ummot boni aibólla arzu goijjé dilla nobi uggúa asé de no na? Íba asé né zinda na mora? Zinda na mora? Yían uddá no zani. Íba aibó to. Hotá buijjó né? Íba córiyot loi aibó de no? Ummote Muhammadiyar córiyotore, nobi Muhammador córiyotore abar zinda gorí Islam kayem goríbo. Yuhudi duniyaittú fúrai felaibó. Ki fúrai felaibó? Keliyar. Hono kiyá luwaite no fare, keliyar gorí felaibó. Mas ekkubare musi felaibó, keliyar gorí felaibó. Mas. Isa ibni ki bole? Masi. Ekkubare ki gorí felaibó? Céc gorí felaibó. Endilla hodún pabarcali ummot. Aró nam ekkán loiyé de muhajir. Añára óilde ki hájer eçé? Buska hájer. Mane, ezzonor age ezzon mobailor maze pabarcali deháidde. Ó bazi, ezzon ezzon telifon uçá to houwa zo rong nombor. Iín añçi de eçé fúna za di riba. Ó bazi. Allahu Akbar. Al-iyazu billah. Ó juwan ól, ó fordanocin maa boinain ól, mobail loi loi rong nomborot hotá hoi hoi nizor hayatore borbad goredde. Ó bazi, bar gule nelodde, nizor nuksani no, fura somajore nuksan goredde. Ziyánore Allah hoódde górot boi táka tolla yían ebadot. Beforda no gorón tolla yían ebadot. Fordar bútore táka yían tolla ebadot. Hone hoódde? Allah nize. وقرن في بيوتكن ولا تبرجن تبرج الجاهلية الأولى. Ó maiyafuain, duniyai bái felaibó de maiyafua, duniyaire de asé Islamore zinda rakíbo de maiyafua. Kiyá? Somazor maze maiyafua hoóde íba Islamor bóle ara óilde maiyafua, Islamor gíra óilde maiyafua. Kiyá? Islam hálla buli táikke de maiyafúalla. Islam zodi maiyafúa zodi baáre aigiyói de óile, Islam ar no táibo. Islam eçe zeto waz goríba goró, zeto gór gór amir sáb boniba bono, zeto gór gór moloi sáb boniba goró bono, ene ze fottí din, fottí din, fottí sekene sekene waz fora dile Allah ham no óibo. Kiyá? Maiyafúa zodi baáre aigiyói de waz háre goríba? Waz hálla bóle? Waz óilde maiyafúalla. Kiyá? Maiyafúain odin akole nakes de tolla. Ítara ze hotá de hotát guccá de tolla. Ze maiyafúar zoriya de asé Allah duniyare bóle kayem rakíbo. Ze maiyafúar zoriya duniyare báñgi felaibo. Allah Rabbul Alamine maiyafúaindólla beci than morotfúaindóttun aró. Óne? Sóiya. Kuranor ayate saibá né? Morotfuar hotá age no hoó, maiyafuar hotá. يهب لمن يشاء إناثا ويهب لمن يشاء الذكور أو يزوجهم ذكرانا وإناثا ويجعل من يشاء عقيما. Allattú keén ador sónaiya. Allah hoódde aññí morotfua maiyafuaré biyá di, biyá di baade, yar baade kiyóre ekzá maiyafuar hotá age aiccé ba. يهب لمن يشاء إناثا, inas unnó de maiyafuaindóre. Ki bóle de? Maiyafua, maiyafua. Sóiya. يهب لمن يشاء الذكور, morotfuar hotá age no aniyot. Ó Allah, keén ador maiyafuaindólla Allattú. Janabe Rosule Korim sallallahu alaihi wasallamottú no beci ador. Kiyá? Zodi Allar nobittú ador no óito, Allattú ador no óito, zibá céctho nobi, zibá khatemul ambiyai wa afdaluhum, zibá nobi ólore hótom goróinna, en mani ibá baade ar nobi no aibó. Hótomun mani sil. Habos yíanot sil mari félaile ar lekíbar honó ki opcon táke né? Sain gorí gile ar lekíbar opcon táke né? Khatem hoibá. Khatemul ambiyai wa afdaluhum. Zibá yé de asé nobi ól ar no aibó de yíanor ki mari di félaiye? Sil mari diyé de. Óne? Ze nobi beci fozilot ola oinno nobi ólottún aró Allar hañsé beci mahabub bonda ólor bútore Allar nobittún aró adoijja bonda ar kiyó nai. Uán no hoiyá basaiya. Ze nobire no banaito, Allah duniyai no banaito hoóde, iín bedati ókkolor de gulú goróiya óle hoóde. Zibá dinor kiccú no buzé, dinor ara uraiyó no buzíto hoóde iín. Ze nobire no banaito bóle, Allar arcó kuci no banaito. Iín bout bosór fúni fúni aiyí de gollot hotá ba. Gollot hotá beci mochúr no né? Iín zindigir mazé no hoibá. Allah hoódde uggúa Tirmidhi giyan mazé Musnad Ahmodor mazé uggúa hádis ainné. إن الله نظر إلى قلوب العبد فوجد قلب محمد. Allah Rabbul Alamine janabe Rosule Korim sallallahu alaihi wasallame rewayot gorer hádis ibá. Allar nobi hoiyé de hotá, Allah bóle zettót mazé insanore banaiyé, ikká gele de beci lamba zaimmi hola, baiththát fura diye. Yar baade Allah bóle insanore banaiyé de eçe Allar beci hone etaat gore de yián saiyé wa. Saiyó sai. Cágirit fuaindor bútore, bafmar asé de fuaindor bútore, fua honnúa hondila de yián bafe no zane, maye no zane. Har guccá hondila, har ahlak hondila, har de asé mata háñca hondila, iín bafmaye no zane. Ustad óle fonná fora de eçe fua honnúa hondila, hone zane de? Ustade no né? Gom honnúa, hóraf honnúa, hone zane? Ustade. Yá, yó Allah Rabbul Alamin, insanore de asé banoinna hálek hísabe, honnúa beci añáre dhoraibo, añáre etaat goribo, hone beci añár beci hamdo sana goribo, Allah becók no zanibo né? Hona, zibá banaiyé beci no zanibo né? Allah bóle mohlukore banaiyé de eçe wa insanore kaddirin, kiyóre tottor bóle fiyara fan fan gori. Ruú banaiyé dé. Añára bekkún ekkubán accílam, baf, añár dada, fordada zedún asé. Íin ekkubare nobi ókkol uddá Adom uddá ar uñáijja. Hon uddá? Adom alaihissalam uddá ar uñáijja. Zibá banaiyé dé data asé re, añár baf Adom uñáijja na. Ruúr etebare, banar etebare bekkún uñáijja. Abar íbare Allaye uggúa sunnatullah hísabe Allar ekkán nezam asé ba. Sunnot mani torika ari. Ki de? Sunnot mani ki de? Torika. Allar torika hísabe Adomor nosolottún maiyafua morotfua biya di Adomolla uggúa de asé ma Háwa banai. Ene, yar bade neka cádir maiddome eilla de asé nomainno din feçot loi duniyainnare bacca koraron, yián har sunnot bole? Allar sunnot, sunnatullahi allati la tabdila li khalqillah. Muhluke honodin Allar sunnot ure de asé lori no fare. Yián Allar sunnot jari táibo de táibo. Tóile engorí ainné dé. Mane, etolla suan mazé dana bore, endilla bisor dana lode ere. Dholu masór suan no boijjó de. Danar mazé boijjó de ere bisor dana. Lagai lagai aiyór. Muúmor gua foribo né náki tolar gua foribo? Honna boijjá? Agor gua no zaibo de. Suare engorí thailló de ere. Agor gua foribo né náki tolor gua foribo? Yá yó añára de asé eilla suattú aite fore boijjí dé. Agor gún age aizar goi boijjó né, fore fore aiyér dé. Ín bekkún ki? Ek duar backó di niriba, buijjó né? Tóile Allah bole, saiyé de ere Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallam, íbare bole deikké de Allar moti mohluk banaiyé de ere, insán edde jinnat banaiyé de ere, Allah 18,000 mohlukat, 80,000 mohlukat banaiyé de ere, Allah bole Muhammador kolbore lot faiyé de, Allar beci bole etaat goróinna lot faiyé. Yián tú gulu goróinna ókkole ki bole? Zare no banaito bole, Allah bole ki no banaito? Asman zobin no banaito. Allar nobi uggwá hádisor mazé, Buhári Córifor hádisor mazé hoódde, "إن الله اصطفى من بني كنانة، واصطفى من بني كنانة وقريش، واصطفى من قريش بني هاشم، واصطفاني من بني هاشم." Allar nobi hoódde, Allah bole Kanana hándanottún Kuraici hándanore baiccé. Hone bole? Allah nobi hoódde. Yar baade Kuraici hándanottún Allah bole Hácimi hándanore baiccé. Hácimi hándanottún Allaye hare baiccé bole, Allar nobi Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallam, ziba ahéri nobi óibo, ibare baiccé. Age óite basi raikké hoi no, no. Are age óite asman edde zobinore no banaibor age, Lohe Mahfuzore no banaibor age, ene Allar Aroc Kursi no banaibor age, Allaye are basi raikké en hono hoiye ne? Saba, no mater de. Ó furan hotá yián ossé buli zaibo buli no hoódde tará. Hoi hoi aiyédde. Allahu Akbar. Ó Allah. Allah añára bekkunore faiba. Há, gollot. Tóile hotá amar muhtaram buzurg dustó, janabe Rosule Karim sallallahu alaihi wasallam, iba en nobi, ibar ummot de asé beci powerful. Allaye Kuranor mazé ummote Muhammadiyar beci power tuille ere Kuran ibar mazé. Kuran faile, Kuran mozin amol goille ummot ibar doroja beci ala óibo jonnotor mazé. Hane? Kuran mozin ze solibo zobinor mazé, Kuran iba maze ze amol goribo, manúic iba beci tobkat mazé zaibo kiyamotor maçor mazé. Kuran ibaye de asé manúic ibare nobi edde bole, Kuran mozin soille de manúic iba loi ekkán tobka bec kom óibo de uba nobi. Iba ki? Sahebul Kuran. Kuran mozin amol gori aiccé. Ó Allah, en Kurane manúic ólor bobiccotor bañdí de diya. Eilla Kuran bái de ibar mazé hoódde, "كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر. Háire ummot óiye dé, bála hamor hókum gorí diyum dé hétolla, bura hamottú rukaruki gorí diyum dé hétolla. Allah hoódde ín óilde háire ummot. تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله ولو آمن. Allah hoódde Kuranor mazé, manúic ín ezzonolla ezzonottún beci ador doya táibo, ezzone ar ezzonore de asé naháiyore hábaibo. ويؤثرون على أنفسهم ولو كان بهم خصاصة. Ezzone ar ezzonottú torji dibo, ezzone nize nahái nizor feçot nodi, nizor endilla de asé mumin báiyor feçore de asé boraibo. Ín óilde háire ummot. Yar age obazi ezzone há de yían de asé futiya, bát yare futiya dei no fare. Zetún foijjonto añárar ekkán akhlak boni giyói de, añárar ekkán sefat, aññí dhoóñr óiyum de ibár goddanannaré théng diyóriya. Uiththé sádi ítare keéngorí théng diyóre mikká lamai félaiyum. Añára íba zone sai de. Añárar bútore ويؤثرون nái. Ezzonore ezzone torji don. Ezzonore ezzone mor bái ibá mottún aró bála. En hoódiyan nái. Háire ummot añára keéngorí fari? Ítara háire ummot óiye de yíanolla. Ezzonore ezzone de asé, tará de asé ki goijjé? Nize nahái ar ezzonore hábaiye. Bou duwá táile ar uggúa de félaiye, telak di iddot fali biya goijjé. Mane, bagan uggúa táile eddok barak gorí ar uggúa báiyore diye. Ói ki no? Ó Allah re, ويؤثرون على أنفسهم ولو كان بهم خصاصة. Nize nahái ar ezzonore torji diye de, ítarattún Islam dormo añára foijjonto foóñiccé gái. Añáttun Islamolla hoi hoctho no gorí, Islamolla hoi larái no gorí, Islamolla hoi foran no di, Islamolla hoi de asé ki no di, héilla mal hóssa no gorí, jan hóssa no gorí, nizor fuaindóre kurbani no gorí, endilla bafor mirasot táiyore Islam faiyé de hétolla, ar ezzone zodi azan fúni mobail sibileyó añáttun duk no lage de, bafor din nacár loi zuta fusile ocánti no lage. Nize hamai zodi ekkán zodi hool loi de, yián loi zodi hono ekkán goríle, beci ki ói zagói? Zotton gorá za, hefazot gorá za. Islam ziyán asé yían añára werasotot faiyí banoiyí de hétolla. Islam de asé añárar maa boinainde córiyotor añára báñgi loi, añáttu de asé sók no uta. Endilla ekkán bura ham gorédde buli hoi rokibor cókti tái bade yó no rokir. Mane, zubane hoibor bade, pá bát táki bade no hoir. Óine, eilla zodi no hoó de óile, zibáye dile dile manúic ibáre bura no hoó de óile, bura hoiyé de óile bóle Allar nobi hoódde, وذلك أضعف الإيمان. Manúic ibáttu bóle ekká gorí óile iman asé. Ó mare, inkán neledde maiya bóle. Tuñí dile dile bura goijjó de, ite inkán no man no foribáre. Ite Allar Kuranore inkán de asé behurmoti gorér, Allar nobir mojlisore inkán behurmoti gorér, Allar mojlisore inkán naformani gorér. En zodi gairot zodi añár bútore nai de óile, añár bútore zodi furani no uçé de óile, añár bútore iman kamel no. لا يؤمن أحدكم حتى يحب لأخيه ما يحب لنفسه. Tuáñlla ziyán fosón, yían ar uggúa báiyolla fosón ówa foribó. Aññí burai no gorón nan, añár dilot mazé yían ki fosón, ebadot gorón, bála ham gorón, ar uggúa bái ekkán burai zargói buli hoi, yían tuáñttu de asé ocánti ówa foribó, tuáñttu dilot mazé, sókot mazé, hanot mazé ocánti óiye de asé, dilor bútore cakkai gurattá foribó, zodi óiye de óile tuñí óile fakka mumin. المؤمن للمؤمن كجسد واحد، إذا اشتكى عينه واشتكى رأسه. Allar nobi hoódde, uggúa mumin ar uggúa mumin loiyóre kal bunyan. Ki hoódde bóle? المؤمن للمؤمن كالبنيان. Bunyan hoóde maijja dhebalor dóil. Ebbe illa boliya lagaiya. Ene, يشد بعضهم بعضا, ekkán ekkán milile, tóile yián uore mikká uçíbo de. It zargán de sira óile honodin kuthá bonibo né? Há na? Mumen mumen ek gaddhói óiyore, ek gaddhóilla óiyore, zodi Islamor zodi ham goró de óile, yián de asé mumen mikká dhebal boni tíyaiyore, eilla batel ókkolore zabai di fariyum. Ene, يشد بعضهم بعضا إذا اشتكى عينه واشتكى رأسه. Uggúa mumenore beizzoti goijjé de óile, fura mumenore beizzoti goijjé fán, endilla de asé tuáñttún neçe bútore zola foribo. Zoler né? Sen goribo gorok goi, zar gorure te dúa dibole dok goi, añáttu kaber. En hoi zodi boi táikke de óile, ó bazi, Allar azabottú basi faribi né? تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر. E duwá cóbdo inore ze honikka di félaibo bóle, Allah bóle bicol ahábottún bic loi félaiye fán. Ze fate dóriyore de asé fakkárai faribo. Fainna ahábottú age bic accíl hoddin añárar murubbi ókkolottu fúnni diri. Añára honó Kuran hádisottu no fúni. Eto óine ziyán. Kiccán no ze hoóille fúnnilam diriya. Fainna ahábottú bóle okkol ahábottún aró bic beci accíl bóle. Ki bóle ze? Doriya faradde né ki faradde eçe bóle? Círi mase kessú loi félaiye bóle. Hoóde fúni diri wa kiccá. Sóiyi no ain. Abar saiyó moloi hoór hísabe sóiyi ói zaibo, lailla no buijjó. Tóile Kuñir mai kessú loi félaiye bóle, itattú bóle fúrai giyé. Tóile ze bate bóle ailla fuainde dóri fakkárai faribo, bic nai de tolla. Kuñir liyó kessú no de. Eilla de asé bicál hábore faribo né? Tóile ó bazi, añárar bic accíl de honnán? تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر. Bura hamottú ruka foribo, ó bazi. Ó bazi, tui musolmanor bútore táikkos de óile yián bura ham gorór, córiyotor hélaf ham gorór, córiyotor muafek ham goille Allar borkot táke bóle, noóile Allar gozob aiye. Tui ekzonor gozobor zoriya fura bolokonnore gozob aibo. Huzur, añárare gozob fuaiye. 13 kezittú de aijjó 1200 no aiye, óde 13 kezi bai. Tel de hono adá litar ói no zagói, nuar no foilleyó faidde no né. Najayez torika loi biya goilleyó faidde no né. Iín ki waz goredde moloi sáb? E duno hoddé táibi. Ó bazi, azab aiyer, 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 no dehór, no dehór. Atikka oinor uggúa de asé aiyé de ibát. Mosóit kella zori zagói, mosóitor fen udda furi zagói, mosóitor lait ó furi zagói. Hono fur bezorgo basi no fare. Ane, ظهر الفساد في البر والبحر بما كسبت أيدي الناس ليذيقهم بعض الذي عملوا لعلهم يرجعون. Allah hoódde, ظهر الفساد في البر والبحر. Zobinor mazé de asé, zobinor de asé, gin óiye. Zobinot gile gulagala no mile, dán no mile, gas gusala no mile, doriyat gile mas no mile. Éçe ekká fasad óiye mani, aññí hamaidde hama zibá niki asé, aññí ze gunar mazé boi giyói, ze de asé kiyór mazé, burair mazé boi giyói, e burainor zoriya, eilla de asé rizikor tongi, mas de asé mongo ói giyói, doriyat lami no farir, 1 kezi mas 1300 tiya, 1200 tiya di kini há forer, 1 kezi gusso 1000 tiya di kini há forer. Ó bazi, tui nomaz no fori, mobail solai solai, eilla zena goródde, maiyafuainde beçar hotá no manódde, maiyafuaye beçare de asé beça hísabe, eilla de asé cúhar hísabe mani no lodde dilor bútottún ene, cúharottún nizor beçire beçi hísabe, ibá uggúa de asé azad maiyafua hísabe mani luwa foribo. No lode óile ó bazi, ó bazi, tui ezzone de asé guná gorónor zoriya, faijja tiyarore azab aibo din, azab aiyónor zoriya mosóitor mombatti udda nibi zagói. Mosóitor mombatti eno hozur goijjé né? Mosóite de asé honódin burair dawot diyé né? Há na? Eilla buzurgo di bái, Modorosaye honódin burair dawot diyé né, morkose honódin burair dawot diyé né, kiyór dawot diyé dé? Bála hamor hókum goijjé dé, bura hamottú roká goijjé dé. Iín uddá fori zagói de óile Allar azabe de asé, honíkkare de asé ban no de. Fóir buzurgo ziba asé, aññí zeén gorim goró goi tará, añár gín nomás fori fori táile, mailla de asé fori berai, dari rakí, jubba rakí, ó bazi, tuáñr buzurgo no solibó, no solibó. Allar hañsé tuáñttún aró bodda mujeram ar kiyó nái. Dawot no diyala boi táko goi. Dawot no di boi tái faribó de endilla dolil honíkka aníbar táile añáre dahái diyó. Bála hamor hókum no goillé, bura hamottú ruká no goillé aññí jonnotot zai fariyum. Endilla zodi honó dolil, hotá buijjó né ze? Bála hamor hókum, bura hamottú ruká yián, tuáñr moot foijjonto tuáñttú yián ki gorát táa foribó? لكل مسؤول عن رعيته. Nobi hoódde, fottí uggúa mosulottún Allah hoódde sual gorá zaibo kiyamot. Mosul mani tuñí góror femililla, tuáñr ahalolla, tuáñr bibilla, tuáñr fuaincolla tuñí mosul. Mahaldar imam fura mahaldar maincólla mosul. Bolokor mazi fura mahaldalla mosul. Íbattú sual gorí. Tar balok, bolokor maincór somporke ki goijjé? يوم ندعو كل أناس بإمامهم. Allah kiyamotor maçor maze bóle dhak diya zaibo de, imam sáb matai. Onor amol nama dibo de imam sábor átot. Har átot? Bolok onore zendilla ki dite aile, thukin dite aile hare de? Mazire no de de. Yá yó Allah Rabbul Alamine, يوم ندعو كل أناس بإمامهم. Imam sábe hoibo, zettót nari ibára tonnare iín dibo, folanar fua folana nazayez torikale biya goijjil, dhul bazail, en goijjil. Óine, fura somazor maincóre hoctó dil, imam sábor hotá no mane. Íbar ummot no, aññí no mani, íbar aññí amol nama loi no faijjum. Imam sábe íbare bóle rod gorí félaibo. Eilla mazi sáb ókkol ziín de asé, farar neta keto óibo, ítara diyóre dhak dibo, óine? Ítarar átot nore gosái dibo. Ítara zodi ubár loi somporko bála raikké de óile, íbar hotá maik soille de óile, Allar forozor ada goijjé de óile, nobir sunnot maik ham goijjé de óile, góçor góçor de félaibo tuáñre. Ói ki no? Zodi betal goijjé de óile ki? Iín aññí loi no faijjum. Iín Allah Kuranor ayat, onora biccác no goró. يوم ندعو mani dhak dibo din, zedin. كل أناس بإمامهم, fottí manúic ólore dhak diya zaibo de imam matai matai ki dibo. Tar mallar maincé nomás foitto né? Cíbare. Foijjil óile Allah de. Córiyot mai biya goijjil né? Thík asé ze. Toi bála hamor hókum goijjil né? Thík asé ze. Bura hamottú roká goijjil né? Thík asé bekkín. Enot dile dór. Ó Allah. Allah Rabbul Alaminor hañsé bekkúnottún za foribó. Honikka no zai no faribi. Mane, Allah Rabbul Alaminor hañsé fottí zonore Allah Rabbul Alamine eilla miyana cáncan tiya garaibo ya, muamoikka tiya garaibo. Allah fusár loibo, loibo, loibo. Ki hoibo? Janabe Rosule Korim sallallahu alaihi wasallame hoódde, "ليس بينه وبين الله ترجمان." Allah de bóle bondar dormiyanor mazé honó uggúa segga pren no táibo, báca buzái de yián no táibo, moijjomot tor Arobi zaniba, Allah hoódde yián ká goijjós. ماذا علمت؟ وأعطى مالك كيف أنفقت وكيف تعمل في مالك. Tor mal ín loi ki goijjós, keén goijjós, fusár loibo. Elóm cíkkili, elóm dilam tore, وأعطى علمي ماذا عملت بها. Há? Inor sáte ki amol gorí aiccós? Ín fusár goríbo. Etónor mazé Zodi zade tuñí zade zettónnore sóiyi juab diba, Allah tuáñre eçé beizzoti nogoríbo. Allah hoódde añí honó nofsóre beizzoti nogoijjúm, nogoijjúm. فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره. Ó banda, añár dil de asé beci doriya dil, beci doriya dil. Allah hoódde hádise kudusir mazé, إني حرمت الظلم على نفسي يا عبادي، إني حرمت الظلم على نفسي فلا تظالموا. Allaye hoódde, ó añár adóijja banda ól, añár nofsór mazé añí de asé zulum ziyán asé yíanoré háram gorí di félaiyi. Tuáñra de asé ezzone ar ezzonoré zulum nogoijjó, fala tuáñralla bóli yián jaiyes noóibo. Kiyá? الظلم ظلمات يوم القيامة. Zulum ziyán asé, yían beci añdár óibo kiyamotor maçor mazé. Ó bazi, kiyóre háte duk diyós, kólome duk diyós, zubane duk diyós, nas nang diyóre duk diyós, beça beçi hoijja di atrafor maincóre gúm zaito nodós. Ó bazi, nizor fuaindóre galali goródde, ar dahor manúic ól gúm zai nofaré. Tor mobailor abazoré dhoór dhoór gorí di, tui de asé mumin ókkolóre gúm zaito nodós, zulum goijjíli. Mana goitto gile de asé moloi sábor gaa uzu gili, ar soddar sábor gaa uzu gili. E zulum yíanoré bóle kiyamotor maçor mazé Allah Rabbul Alamine añdár banai tulibo. Allaye etolla hoódde, ó añár adóijja banda ól, فلا إني حرمت الظلم على نفسي وجعلت بينه محرما فلا تظالموا. Ó banda, tuáñrar dormiyanor mazé añí zulum ziyán asé yíanoré háram gorí di félaiyi. Tuáñra ar ezzone ar ezzonoré zulum nogoijjó, nogoijjó. Ó bái, gom nolar niki? Bái, engori eri zor goi de. Rabbul Alamin etonor mazé bandare bóle hoódde, فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره. Ó banda, uggúa balure hóittor hissar gorí, ek hissa zodi bálai goijjó de óile, añí ibare bálai yián de felaiyum. ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره. Zarra foriman zodi burai goijjó de óile, burai yiánoré añí Allaye diyum. ونضع الموازين القسط ليوم القيامة فلا تظالموا. Zettót Allah Rabbul Alamine fallare kaim gora zaibo, mizanor falla, neki bodi mafi bode fallare kaim goribo. Allah hoódde, honíkkare zulum nogoriyum, nogoriyum. Tuñí zeén amol goriba, eén bodola faiba de. Zeddúr goijjó, eddúr faiba de. Hotá buijjó né? Allah keén rahám dila uggúa hádis fúniba né? إن الله كتب الإحسان على كل شيء. Allah Rabbul Alamine uggúa hádis córif annare formadde, janabe Rosulullah sallallahu alaihi wasallam, hádise kudusi wa. عن ابن عباس رضي الله عنهما قال, keén rahám dila yián dahái bola zaidde. Aze Rabbul Alamin ador beci ówa foribo nobilla de Allalla. Allah zattu ador nai, ite Allare lot no faibo. لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا. Zattu bóle Allar loi dol óibor acá tákibo, ítattu Allar zikir bec bec gorón za, Allar yad bec bec gorón za. Ó bazi, muhájer fuain añára, ói ki no? Keén yad gorídde no dehón né? Mobailor mazé nizor háiyatoré borbad di félaidde. Ar nizor kimoti woktoré, nizor kimoti juwaniré borbad di félaidde. Kiyamotor maçor mazé har fúañre hácor goríbo de yián há hoiyúm. Tóile só de, وعن ابن عباس رضي الله عنهما عن النبي صلى الله عليه وسلم فيما يروي عن ربه تبارك وتعالى، hádise kudusi. قال أنه قال: إن الله كتب الحسنات والسيئات ثم بين ذلك، فمن هم بحسنة فلم يعملها كتب الله عنده حسنة كاملة. وإن هم بها فعملها كتبها الله عنده عشر حسنات إلى 700 ضعف إلى أضعاف كثير. وإن هم بسيئة فلم يعملها كتبها الله عنده حسنة كاملة. وإن هم بها فعملها كتب الله سيئة واحدة. رواه البخاري ومسلم. وفي صحيحهما بهذه الحروف. Añí ze ebarot foijjí, ebarote bin sóicce de hoçé, Buhári edde Muslim Córif ot hádis. Hozorot Ibne Abbas rodiyallahu taala anhumattú rewayot, Allah Robbul Alomine dhairek hoiyé de hotáre hone rewayot gorédde, Allar nobi boyan gorédde maincóre, hádise kudusi bani, manigan Allar ebarot ziyán asé yían nobir. Ki hoiyé de? Directly Allaye hoiyé de hotá yíanoré hone boyan gorédde? Rosulullah sallallahu alaihi wasallam boyan gorédde. Íbaré hoó de hádise kudusi. Íba loiyóre ebadot gorá no za, Kuran zibá asé íba loiyóre nomazot fora za, íba fora no za. Zaiyó. Allah hoódde, "إن الله كتب الحسنات والسيئات." Buraigán leki, bálagán bóle leki féle, bura goré de yían leki féle, bondaye amol iriba. Bála amol goré de yían leki féle, bura amol goré de yían leki féle. Óine ze? Yar baade ثم بين ذلك، ثم بين ذلك, yar baade Allah Robbul Alomine boyan gorí dedde, فمن هم بحسنة فلم يعملها كتبها الله عنده حسنة كاملة. Uggwá maincé bóle ekkán bálair erada goijjé. Ki erada goijjé? Ikká no saiyó ze, añí cót gorí di félai. Goñçir uzu no saiyó ze. Uçé rait 12ta gilé de hoine bare 1ta 1:30 baze de, uitará nase de eçuwa. Ene de, rait zargói, hoóidde no mare. Ó ma, ingán to rait duri fúrai gilgói. Ó mare, gúm hoçé zagói fatta ar no. Te baade Allah hoódde, فمن هم بحسنة فلم يعملها كتبها الله عنده حسنة كاملة. Uggwá maincé bóle bála ham goríbolla erada goijjé. Ki goijjé ze? Bála ham goríbolla erada goijjé, kintu bála ham yían gorí no fare. Ki gorí no fare bóle? Bála ham goríbolla erada goijjé, goríbar mouka no, oinno ekkán hamot nar besto ói giyói. Allah bóle, Allah Robbul Alomine íballa bóli Allar hañsé bóle ekkán bálai lekí félaibo. Ki bóli bóle? Lekí félaibo ekkán bálai. Zodi goijjé de yían, erada goijjé de yíanoré zodi bastob boyan goijjé, bála ham goríbolla erada goijjé de yíanoré fil tu fil goijjé, gorí félaiye, face to face goijjé. Allah hoódde, manúic íballa bóle Allah Robbul Alomine 10cán neki bóle lekíbo. Hoón? Ekkán goijjé de óile gorí félaiye, erada goijjé yó gorí yó félaiye. Yíanor mazé hoón lekíbo? 10cán. Yar baade إلى سبعمائة ضعف. 10ottú bóle 700. Hodún? 10ottú hoddúr? 700, إلى أضعاف كثير. Ó Allah, eke 700, eke 10, dece hodún? 700, 700ttún Allah nize hoódde, إلى أضعاف كثير. Ó bazi, Allar diya ín hodún hon óibo? أضعاف كثير. 2000, 10,000, 20,000, 1 lak en nohó. أضعاف كثير. Ín dibo de Allah Rabbul Alamin. Ó Allah, dekón né. Bondar diya Allar diya loi honódin borabor ói faribó né? Baccár diya zendilla pablikor diya loi borabor ói faribó né? Hoó na? Nobir diya loi sáhabe keramor diya loi bec kom óibo ki noóibo? Ene de, zar diya talla, Allar diya, Allattún aró hozainat mazé Allar hozinat honó una nai. Allah hoódde, 700 ضعف إلى أضعاف كثير. Eke 10, decottún 700, 700ttún aró beci doinno óile íba añí Allar. Añár hozinat mazé honó cizor una nai. Óine ze, yar baade hoódde, yián bálai ekkán goijjé de, hodún dibo eçe ar ki nai. 10, 700 dóra ki asé. Yar baade aró beci dibo de yián Allar elomot asé. Allar hátot mazé asé hodún dibo de yián. Tóile ela areggúa manúic, yián de bálai goijjé de. Areggúa manúic bura ham goríbolla erada goijjé, kintu bura ham yián gorí no fare, otóba uggúa maiyafuar loi somondor sorot zaibar mone accíl tattú. Oboido somporko loi diya, ron nombor loiyóre, obazi tattú atikka zano, burai goríbolla erada goijjé, kintu zaibar ki no, mouka no. Allah hoódde, كتبها الله حسنة عنده. Allah hoódde, فلم يعملها كتبها الله عنده حسنة كاملة. Erada goijjé burair, kintu gorí no fare. Allah hoódde, añí bondaye, Allaye, e bonda ibálla bóli añár hañsé ekkán neki leká zaibo. Ki lekí dibo bóle? Erada gorí baade no goró de óile bóle ekkán sóab lekíbo. Allah, ó Allah, ki Rohman. Yar baade zodi وإن هم بها فعملها, zodi íba bóle burai gorí felaiyé, erada goijjé de yián gorí felaiyé, gorónor baade Allah Robbul Alomine ekkán burai lekíbo de, doccán, doccánottú 700, 700ttún aró adaf, Allah bóle guná no leké. Nauzubillah min zalik, Allah zalem óibo né? فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره. Zara foriman bála goijjó de óile bálai dibo, zara foriman bura goijjó de óile banda toré burai dibo. Allaye honó nofsore zulum no goré. Goijjé né re? Hádis ibá no re? Ekkán guná goijjé, ekkán lekíbo de Allaye. Óine ze? Etolla mor muhtaram buzurgo dustó, واتقوا يوما ترجعون فيه إلى الله ثم توفى كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون. Ói dinor ekká dhoro, ó maiyafua, ó juwan morotfua, ó bái, ó bái, tottú za foribó, Allar hañsé tíya foribó. Allar loi edde bandar loi dol óibo de óile, ليس بينه وبين الله ترجمان. Allar edde bandar dormiyanot ki no táibo bóle? Ki no táibo? Eçe zodi tuñí misá hoiyó de óile, ain no gorí. Insán hoó de ibá beci misá hotá. Ó ma, insán hoó de ibá búliye féle, ehsán faramuc, beci ehsán faramuc. Búli féle. E tuáñrar Allaye hoó de, mane ki? Eén goijjé, eén goijjé. Ó, ar ín tuáñlla no goijjé de Allah. Onolla buli goijjé de, nomaz foijjí, ruza raikkí, jihad goijjí, mal hóssa goijjí, eén goijjí, ó niki? E hoibo bekkún. Allah hoó de, اليوم نختم على أفواههم وتكلمنا أيديهم وتشهد أرجلهم بما كانوا يكسبون. Ó maiyafua, halloi ron nomborot hotá hoilí, Ó juwan bái, hál loiyóre ron nomborot hotá hoóli, misá zettót mazé hobi, Allah bóle cícaré hórai, mukót mazé mohór mari di félaibo. Mohór mari mati nofaribár muke. Etún mazé tuáñr háte edde zubane, tuáñr thénge, éilla tuáñr sóge, tuáñr hane, iín matáiye, gaar kece, beggúne bále juab dibo de. Háte hoódde dóijjilam maiyafua ibáre. Bái uçé asé marketor náre gilam de eçé, íte honó hoor kinto giyé de noó. Maiyafuain giyé zettót náre deikkí ó bazi, ekka gaat bazi fari né saigói buli hoi. Théla thilir náre zaiyóre, e bosór eçé mamela óiye de tuáñra no fúno? Kussán náre fua mori giyé de hoi no fare. Ar zone bóle éilla ki goijjé ekebare, maiyafuaré foitto saiyé bangori ekebare maiyafuaré agagura dóri felaiyé bóle. Ó Allah, éilla ze bisar eçé. Allahu Akbar. Ó mardanoccí maa boinain ól, ó maa ókkol, eén kiyá no buzór onora? Allah edde Rosulor ruza hán onorár ikká. Zamai aindóre ekká bicí kodor goijjó. Onorár bicí izzotor saman óilde zamai. Maiyafuattú zamai no táile, zará bidec giyé taráttu zai fusár lon. Zamai no táile maiyafua ibár hálot kendiyán? Hé? لا يعرف الشباب إلا عجوز. Juwanir bóle kimot buzá no za, juwani tákile. Mane, háttú zaile fusár gorí, bura maincór hañsé gile juwani hodiyán kinde ibáttu kimot. Mane, bura óile to juwanir monot uçé de bóle ba. Yá ó bazi, zattún ze zamai nai, ibar re lanot, zamai asé de bibi ainde kodor in no buze, no buze. Ó bazi, zamai zarattún asé, zarattún nai. Ó bazi, dánna sára decír mesal, Allar nobi hoódde, للمرأة ستران. Maiyafualla bóle diyán dánna, ekkán dánna óilde nizor zamai, zamai táile ar maiyafua ibáre saá né? Hoó na? Zamai no táile ká? Ó bazi, Malaysia bóle. Hañsa hañsa bakká dibar lombor loibolla. Mane, kiyá? Dánna nai de tolla. Dui lombor dánna no táile bilaiye, teilla suraiye, tuttuiye, undure. Deccí bannare bekkúne muk deki no de. Etolla nomás fori bade, ecaror nomás fori neçibar cót Allar nobi mana goredde, zedún kuri diya zade cícol asé, tuáñra يغطي الإناء, tuáñra kiyóre bortonoré záfai raikíba, ze báte muk dibo, ín háile ocúk óibo. Hotá buijjó né? Etolla ki goré bóle, ín záfai diya foré. Etolla amar muhtarom buzurg dustó, maiyafualla zamai táile honóikka cáhas no goré, e maiyafualla ki goríbolla? Hotá hoibolla. Zodi maiyafuaye rasta dedde óile, zamai zen salak óibo goi, maiyafuaye moibare honódin rai no fare. Kiyá? Allah hoódde, إن كيدكن عظيم. Ítarar fókkare ziyán asé yían beci badda bóle. Naris kuñçar hosur tuloni, naris kuñçar hosur asé ni? Hoó na? Eéñte zamai aindóre gúrai di fare de. Mane, zamai aindóre de asé fol gorí fare, miça miça hotá di, íbattú yá de asé, eçé góror bútore tái giyé zamai, ar uggúa. Muúntu íba foijjé bar, íbare gúrai di uba kengóri nela de torika ín zane. Endilla ódde zamai zeén bahadur óibo goi, honódin de asé ki no táibo, no táibo, gór yíanor borkot no táibo. Zedún hamami hama, ar uggúa Ruáingga bosonot mazé hoóde, zenar górot mazé thena no táke, no táke. Allah hoódde, ولا تقربوا الزنا إنه كان فاحشة وساء سبيلا. Zena no goris en no hoólle, ki no hoó? Zena no goris en no hoó. Ki hoiyé? ولا تقربوا الزنا. Zenar dháke no zais. En mani? Goittó no hoó zenar dháke no zaic. Lowazemate zena óile eilla gorí anón no rozon, ek kili fan dóna ekbare noóiye, ar ek kilir mazé ekká faní dóna. Yar baade ar ekkánor mazé zaiyóre tuáñr giya hoçé giyé goi, futuinnar baffa tuáide accílam de. Góttu juab dedde nái. Dilor mazé giyé, engorí de tóu juab diyé. فيطمع الذي في قلبه مرض. Morottóttu biyaram foidá giyé. Kiyór biyaram? Cáhawotor biyaram. Ó bazi, maiyafua ibár abas endilla cúndor, ossó diba. Dekíle hoilla cúndor óibo, zuban ge to miça. Allah hoódde, tuáñra de asé, فيطمع الذي في قلبه مرض. Morotfua uggúa zai zodi tuáñr futuinnar bafore talac goijjé de óile, Allah cíyai dedde, engorí hotá no hoóis, ze hotár zoriya morotfuar dilor mazé biyaram foidá, cáhawotor biyaram bari zagói, toré eçe arekbar anuwa foillé dua, futuinnar bafore tuano foillé dua, tuaibólla aibó, aibó mani yíanore biyaram, فيطمع الذي في قلبه مرض. Éilla gorí hotá no hoóis. Ar engorí yó juab no dis, ze juabor zoriya morotfuar dil beci hozor ói zagói. Ekkubare kóçuwa loi juab no dibi, ekkubare miça loi yó no dibi. Moddóm osta loiyóre de asé juab dibi, ziyane toré yó ki gorí no fare ban, tor golar hondila de kaifiyot yíanore ki gorí dóri no fare ban, éilla de asé, beci de asé, miça hotá yó no dibi, ze miça loi de asé, toré eçe ar táke fiñára aiyé ban. Allaye hoódde, يا أيها النبي, ó nobi, يا نساء النبي لستن كأحد من النساء إن اتقيتن فلا تخضعن بالقول فيطمع الذي في قلبه مرض. Nobir maiyafuaindóre, ibá hás zodi nobir bibiyain óiye dé óile azwaje mutahharat, kintu maánar etebar am, húkum manoilla am. Hotá buzó né ziya? Kiyá? Allar nobi uggúa añárar kiyé? Uggúa sainbod, zibár nokcót bakodom solile añára hoçé zaiyum diya? Jonnotot zaiyum de. Nobir torika mainno soli dé óile añára honódin jonnotot zai no faijjum. Saiyó ziya. Nobir nokcó bakodom añáráttu sola foribó. Íbar ín modin soli faijjí dé óile, íbar háiye háiye, íbar uçóke boçóke zodi soli faijjí dé óile, étton dóri añára jonnot faibar ki asé dé? Noóile eçe jonnot fonor honó ki nái. E hotálla amar muhtaram buzurg dustó, etón onnorar nobi ar bibiyaindóre hoódde, ó maiyafuain, tuáñra oinno maiyafuaindór dhíkka noó. Tuáñrar eçe zodi maiyafuain morotfuain aññí zodi fusár goré, tuáñra de asé juab dite de asé, فيطمع الذي في قلبه مرض. Morotfuar kolobor mazé biyaram foidé de engorí juab no dis, nái ze. Thaniyóre no dito hoddíri, modda asóli, todda asóli. Engorí dile, uitattú ekkán biyaram foidé óibo, aibor ekkán. E dóro, ebbar giyé fan háiye, ar ebbar giyé faní háiye, ar ebbar giyé futuinnar baf foçé, héng goitté goitté, ekká tuáñr nombor gó ekká dona, futuinnar baf aile ekká hóbor hoi faro fán. Óiye né ela cúru? Hoó na? Étolla Allah hoódde, lowazemate zena zedún asé, mosolon dóro uidda matá tákon, morotfuain dekíle zolir hañsa hañsa háñçon, morotfuain dekíle dhákottú mikká dhoóñr gorí abas di maton. Tuáñr gín tuñí hoó na, éilla dheliyar sóngara mongara mukót mazé lagaiyóre ki gorón? Hé? Iín óilde lowazemate zinaya. Tuñí zenar torot thanódde. Hádis uggúa foijjí aññí ibannóre hoódde, صنفان من أهل النار لم أرهما قوم معهم سياط كأذناب البقر يضربون بها الناس ونساء كاسيات عاريات مميلات مائلات رؤوسهن كأسنمة البخت المائلة لا يدخلن الجنة ولا يجدن ريحها وإن ريحها لتوجد من مسيرة كذا وكذا. Dui kisímma manúic, ziín añár soledde zomanannaré dahá nozar, ahéri zomanannaré lot faiba. Allar nobiye agor hotá Allaye zanai diyé dé tolla. Allar nobir bóbiccótbanir edde hádis ibár mazé manúic ín lot faiba dé asé, kintu dui kisímma manúic ín jahannami. Nauzubillah min zalik. Ki manúic bóli? Jahannami. Ek kisím óilde zaré ba tará Allaré babar fainotoré bafor boiccá nosá, ustador boiccá nosá, ustadó nosá, bafó nosá, maiyó nosá, éilla biyadob ókkol nái né ki kempot mazé? Hoó na? Zaré ba tará Allaré éilla giróla bac loiyóre bóle mare. Eé? Girá becola bac loi loi mare bóle manúic ólore. كأذناب البقر يضربون بها الناس. Ze giróla bac loiyóre uñthoré de asé bari mara foré, mucóre mara foré, siyon sulale mucóre háçe né, kilé mara foré? Bet, laçí. Uñthoré óile mara foré. Ó bazi mare de uñthoré. Tóile giyaré ká? Háñtire kilé mara foré? Gezi giyaré biccá asíl né? Tháñ gorí mare de matá sai. Ó Allah. Éilla manúic hodún lot faiba, iín óilde ahale naror bútottu jahannami, jahannami. Bafor boiccá manúic nosaibó, maar boiccá manúic nosaibó. Ó bazi, eén beizzot manúic íba zaré ba tará Allar íba, babaror bol deháibo, gurúfor bol deháibo. Mane, éilla de asé añáre sinón né, nizor babar, gurúfor babar dehái, íte gurúfot uddá naiya, babar deháibo de. Ó bazi, singar rainga mor babar beci ukkáçar tunaré eén hodún nái né. Dóri ainde óile bañdí ane de koum íba honnúa, añára no né? Ó bazi, roket ottún aró, bulet ottún aró, hotár mazé age soli de koum íba añárar. Azad de asé galor uore loi félai de íba añárar, ki alem, ki mastor. WhatsApp or kuna sibi, 2012 óite lorai gorí de, aijjó sairó bái ettefak ói no fari de óile.